Hüppas nagu tuksahasard, haaras võtmed ja läks korterisse. See võki maksab $750. Ma ei ole koer, ma ei istu maha nagu koer. Ju, sa oled nagu 10-aastane. Ta ei hoolitse tema eest. Ta viiakse ära. Ja ma jäin purju. Okay. Lahe. Lülita kõigi istmete soojendus välja. Olgu. Me ei kavatse lihtsalt politseiautosse sisse astuda. Oota korraks. Olgu. Palun, mees. Sa ei taha mulle oma nime öelda. Ma ei taha öelda, et sa oled purjus. Mis sa? Minu nimi on Chunk. Kõik on hästi. Aitäh. Loomulikult. Kas kõik on korras? Ei, proua! Proua, seda me ei tee. Proua, orienteerige mind. Nagu ma ütlesin, lähme. Ei. Siis ta muutui korgas, kuidas ta pani oma inimesed asjata kogu tee siia tagasi sõitma. Põhimõtteliselt lihtsalt pahane, et ma ei andnud talle midagi tasuta. Alates alasti mehest, kes varastab kiirabi koos sees oleva patsiendiga, kuni kakluseni hambaarsti kabinetis paberimajanduse pärast ja naiseni, kes põhimõtteliselt arreteerib iseenda. Tutvustame teile 6 täiesti absurdset arreteerimist, mis on kehakaameraga jäädvustatud. Tere tulemast saatesse After Hours, mida esitleb Law and Crime. Mina olen Jesse Weber. Alustame tänast osa kohast, mida võiksime pidada absurdsete arreteerimiste pealinnaks, Floridast. 2025 aasta mais läks Orlando politsei kortermajja, kus puksiirauto juht üritas ära vedada autot, millel polnud numbrimärti. Juht ütleb, et üks naine puges veoki kabiini ja varastas tema väga kalli võtme. Teie olete puksiirauto juht? Jah. Ma saan salvestist sellest, mida ta tegi, aga mul on ka video, kus ta üritad mind ja korteriühistu meest rünnata. Hästi, mis siis toimub? Ma olin just autot haakimas. Olgu. Ja siis see mustvalgega, mitte need 2, vaid see teine naine. Mul on temast video. Olgu. Ta läks minu veokisse kõrvalistuja poolt. Ta hüppas nagu hasardi hertsogites ja haaras võtmed, kui ta läks korterisse. Olgu. See võti on $750 väärtuses võti. Olgu. Sest see on programm. See on programmeeritav võti. Kui professionaal tuleb siia seda programmeerima, siis see maksabki nii palju. Olgu. Minu juhataja tuleb mõne minuti pärast. Nii et kui sa ütlesid, et ta ei ole koha peal, ta läks sisse. Ja, no ta on kõik samas korteris, need 2 siin vaatavad. Nad on kõik koos. Olgu. Noh, mis siis? Sa tahad lihtsalt oma võtmeid tagasi? Ma tahan võtmed tagasi. Ja ka põhjus, miks nad võtmed ära võtsid, on see, et nad ei taha, et ma võtaksin selle auto, millel pole numbrimärke. Ma olen selle juba puksiiri külge kinnitanud. Ja kui nad tahavad oma autot tagasi, siis nad võivad sellele järele minna aadressile 524 Lane Road. Okay. Olgu, nii et sa tahad lihtsalt oma võtmeid? Ma tahan lihtsalt oma võtmeid, ma lõpetan tänaseks. Olgu, pole probleemi. Tere, kuidas teil läheb? Väga hea. Kas ma võin seletada, mis toimub? Me oleme siin elanud 7 aastat. Olgu. Pukseerimisautot pole kunagi olnud. See mees rohelise särgiga olevat naabrivalve esindaja. Olgu. 7 aastat olen ma võidelnud. Isegi mu üürilainde ütles mulle, et ei, kui ma üürilepingu allkirjastasin, ei tohi keegi mu ukse ette parkida. Olgu. Aga kõik tulevad ja pargivad kõigi ukse ette. Kelle iganes ukse ette, külalised. Polarized. Jätta vahele. Sain aru. Ta ei pööra sellele kunagi tähelepanu, nii et me saime ta kaamerasse ja ka naabrid tabasid ta piilumas, inimeste autode taga ringi hiilimas, nende numbrimärke uurimas. Ja siis, täiesti ootamatult, täna, ilma igasuguse ettehoiatuseta, autot hakatakse ära vedama ja tema seisab väljas. Ja ta istub siin ja räägib meile, et mina ei kutsunud kedagi. Mina ei kutsunud, aga naaber just kirjutas mulle ja ütles, et sina tegid seda. Nad said sind kaamerasse, kui sa seda tegid. Olgu, ma saan sellest kõigest aru. Mitte kunagi, mitte ühelgi 7 aasta jooksul. Sa võid küsida kelleltki naabruskonnast, kas meil on kunagi siin puksiirautot vaja olnud. Auto pargiti minu ukse ette. Ma üritan aru saada, mis probleem see siis on. Mul on registreerimistunnistus käes. Inimene, kes tuleb autole järele, on juba selle omanikuks märgitud. Ma üritan aru saada, mis probleem on sellega, kui auto seisab siin 1 päeva. Hästi, pole probleemi. Kiire küsimus. Ta väidab, et keegi võttis tema võtmed. Kes võttis tema võtmed? Ma ei võtnud tema võtit. Ma lihtsalt sõitsin siia, siis pidin oma tütre trennist ära tooma. Ja ta väidab, et keegi võttis tema võtmed. Keegi võttis tema võtmed. Nii et see pidi olema minu tütar. Kus su tütar siis on? Ta on siis. Olgu, ütle talle, et me vajame neid võtmeid tagasi, sest just neid ta praegu küsib. Need on tema autovõtmed. Ja teiseks ma näen auto külje peal teisaldamisteadet.
ma ei pruugi selle piirkonna KÜ reegleid teada, aga kui nad selle sildi su autole panevad, viiakse su auto minema. Ja pealegi, sul pole isegi silti auto küljel. ma võtsin auto täna ära, see on registreerimistunnistus. Ma saan aru, aga tundub, et autol oli juba üks hoiatus peal. See oli teine hoiatus. Teist hoiatust ei olnud, mõlemad olid aknas. Olgu. No samal ajal. Ma ei tea, mida sa. Ja see juhtus sõna otseses mõttes paar päeva tagasi. Ja mul on hoiatus, et nad võivad auto igal ajal ära vedada. See igal ajal ongi põhimõtteliselt hoiatus. Nii et mida ta soovitab, ta tahab lihtsalt oma võtmeid, et auto ära viia. Aga te võite minna puksiirplatsile ja auto tagasi võtta. See on kõik, mida ta tahab. Ta tahtis lihtsalt oma võtmeid tagasi, et saaks oma tööd teha ja lahkuda. Olgu, ma palun oma tütrel talle võtme anda. Jah, anna talle võtmed. Aga lihtsalt, et sa saaksid aru, mis siin toimub. Jah, ma saan aru, kõik toimub, aga asi on selles, et reeglid on reeglid. Ma saan sellest aru. Ja reeglid on reeglid. Mis viga on? Jah, asi ongi selles. Reeglid on reeglid. Sa just saabusid siia, nii et sa ei tea veel, mida teha. Väljastamise kuupäev on 20, mis tähendab 26. See sõiduk teisaldatakse 27. kuupäeval, mis oli eile. Nad andsid teile tegelikult võimaluse auto ära viia. Aga minu vea tõttu te ei viinud autot ära. See anti välja 26. kuupäeval. Nad pidid selle ära vedama 27. kuupäeval. Täna on 28. Nii et neil on kõik õigused auto ära vedada. Ma saan aru, sest neil on puksiir, kui meil on vaja auto ära vedada. Aga kas sa saad oma tütrele helistada? Ta lihtsalt ilmus ootamatult välja. Sain aru. Ta lihtsalt ütles autole. Eks, ma sain su kätte. Aga kas siin läks täna asi füüsiliseks? See oli lihtsalt sõnaline. Noh, ma just jõudsin siia. Kõik olid sees. Hästi. Kas sa saad oma tütrele helistada, et me saaksime võtmed kätte? Olgu. Pole probleemi. Kus võtmed on? Siil on palju teisi ka. Nii et ma arvan küll. Hästi, pole probleemi. Ole lihtsalt korraks siin. Kus su tütar on? Ta on sees. Ma ei lähe siia sisse. Häh? Ma ei jätka. Aga su tütar on sees, eks? Olgu, pole probleemi. Kas need on võtmed? Ja, need on minu võtmed. Nii et asi on temas, ta peab välja tulema. Selle draama keskmes on 23-aastane Claudina Frederik. Kuigi, nagu näete, tema käest nime kätte saamine oli palju raskem, kui see oleks pidanud olema. Claudina, kes on juuksur, nagu tema Instagrami lehelt näha, tundub politseiga rääkima tulles rahulik, kuid see muutub kiiresti. Vabandust. Ma arvasin, et ütlesin, et tulen uuesti. Jah, meil on vaja, et ta välja tuleks. Okei, ma ütlesin, et toon ta, eks? Hästi, pole probleemi. Okei. Tere, kuidas läheb? Mina olen Sasha Orlando politseiosakonnast. Kas saaksid sinna astuda? Kas saaksid mulle oma versiooni rääkida? Mis juhtus? Ei, ma tunnen end mugavamalt, kui räägin sellest just seal. Aga ma tunnen end mugavamalt, kui räägin sellest sealpool. Täpselt seal, kus nemad on. Jah, ei, lihtsalt otse minu ees. Mis sul viga on? Ei, me võiksime seal rääkida. Aga mis sul viga on? Ei, ma tunnen end seal rääkides mugavamalt. Aga ma ütlen sulle... Kodanikuna tunnen ma end just siin mugavalt. Kaudenikuna. Mida sa teed? Mida sa mõtled? Vend, kas sa teed nalja? Mina ei tee. Sellega on kõik. Rahune maha, rahune maha. Ära ütle ühtegi sõna. Ära ütle ühtegi sõna. Mul on su telefon. Rahune maha, rahune maha. Ma lähen ka vanglasse. Rahune maha, rahune maha, rahune maha, rahune maha. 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 Musta halline mees. Ära ütle sõnagi. See salvestab. Palun ära ütle sõnagi. Ära ütle sõnagi.
kui vana sa oled? palun ära ütle sõnagi. Ära ütle mitte ühtegi sõna. Oota korraks. Mitte ühtegi sõna. Kui neil on vastuseid vaja. Las nad mõtlevad selle ise välja. kui teda viiakse politseiautosse, peatub ta äkitselt ja ütleb, et tema põlv on kinni jäänud. Ei ole. Kas sa saad siin seista? kas sul on tuletõrjed vaja? Ei, kas sul on päästeteenistust vaja? Ma olin vaba. Aga sina? Alguses olin vaba. Olgu, kas sa saad siia seista? Me peame sind lihtsalt läbi katsuma. mu põlv jäi kinni. Veel üks kivist aermees. Sina pead ka kinni jääma. Olgu. Kas sa saad liikuda? Kas sa saad liikuda? Mitte ühtegi sõna. Ära ütle midagi. Mitte ühtegi sõna. Hästi, lähme. Sinu ülesanne on ta kinni püüda. Ta on sinu sihtmärk. ma ütlesin, et mu põlv valutab. Kas sul on võtit vaja? Ja kas sul on tuletõrjeautot vaja? Kas sul on päästeteenistust vaja? Olgu. Lähme. Kas sa saad istuda? Kas sa saad autosse istuda? Ma ei ole. Aga ei midagi. Kurat, mitte midagi. Toon su kuradi pea. Olgu. Sul on vaja OFD-d. Kas sul on vaja päästeteenistust? Kutsu mulle päästeteenistus, nagu ma palusin. Pole probleemi, ma aitan sind. lihtsalt võta ta vastu. Sinne peamegi sisse minema. Me oleme valmis. See on palju. Mitte ühtegi sõna. Vabandust. Mitte ühtegi sõna. Vabandust. Mis su nimi on? Kas ma saan sinu nime teada? Prayley. Mu ema ütles mulle, et ma ei tohi midagi öelda. Ma olen mustanahaline inimene. Ma lihtsalt üritan sinu nime teada saada. Ma lihtsalt üritan sinu andmeid saada. ma olen lihtsalt politseinike pärast üllatunud. Ma tunnen end ebamugavalt. Ma pean saama sinu nime ja sünnikuupäeva. Kui ei anna, saad veel ühe süüdistuse. Olgu. no, ma tunnen end ebamugavalt. Ma lihtsalt küsin sinu nime. sa tahad, et ma ütleksin sulle oma nime, aga ma ütlen sulle, et tunnen end ebamugavalt. Ma satun sõna otseses mõttes kohe paanikasse. Anna mulle hetk. Mis teie nimi on, proua? Kuule, kiire küsimus. Kas saate oma tütre andmed anda? Tema nimi? Härra. ei, te ei saa. Tema nimi? Tema nimi või mitte? Tee oma tööd. Ma lihtsalt üritan tema andmeid saada. Ma olin internetis. Eks? Tule juba. Hästi, Olgu. Võtan selle siit. Jesus, vaata oma ingli mikrofoni. Nad vajavad sellest ainult tükikest. Mis su nimi on? Jeesuse nimel ma palun, et sa kataksid mind ja mu pead. ma palun, et see läks lihtsalt, olgu. Prayley, mis teie nimi on? Jumal kaitseb mind issand Jeesuse nimel ja issand. Prayley, mis teie nimi on? Ma tahan enne ülekuulamist teile teie õigused ette lugeda. Kaitse mind iga päev, issand. Kas sa saad aru? Ma üritan sulle su õigusi ette lugeda, Jeesus. Iga kord, kui ma ütlen või loen ette ühe lause, anna mulle lihtsalt teada, kas sa saad aru või mitte, eks? Jeesus, ma hakkan sulle su õigusi ette lugema. Jeesus Kristus. Sa sured, sul on õigus vaikida. Kas sa saad aru? Kas sa saad aru? Issand on minu karjane. Ma teen seda, nii et sa loobud oma õigustest. Issand on minu karjane. Mul pole millestki puudust. Vabandust, sa loobud oma õigustest. Ta juhatab mind vaiksete vete äärde, ta kosutab mu hinge. Proua! Kui te ei anna oma nime ja sünnikuupäeva. Teid eemaldatakse. Minu nimi on Claudina Frederik. Teie olete politseinikud, miks ta oma tööd ei tee? Sest ta küsib mul kogu aeg mu nime. Ei ma! Olgu, kas sa saad selle tähtaavale öelda? Claudina Frederik. Kas sa saad selle tähtaavale öelda? Claudina Frederik. Ma ütlen sulle. Kui ma teaksin, kuidas seda tähtaavale öelda, ei peaks ma seda küsima. Olgu. No, sa ütlesid mulle mu nime. Kas sa oskad seda tähtaavale öelda? Claudina Frederik. Sünniaeg.
hästi, kas sa saad selle mulle tähthaaval öelda? ma ei tea, kuidas oma nime kirjutada, sa küsisid mult mu nime, ma andsin selle sulle. Katrina. olgu, sa saad natuke Instagrami oled üleval, me ei saa tünni või kahte. ma just ütlesin sulle, et minu nimi on Claudina Frederick. Ma üritan sulle öelda. Valge mees, ära räägi minuga niimoodi. Ma räägin. Kas sa talu rassisti? C-L-A-U-D? J-I-N-A. Pinguta selle nimel. C-L-U. Ta muudkui räägib minuga. Ta räägis, et peab veel ühe süüdistuse saama. Mul oli! Hästi, kas sa saad sisse astuda? C-L-U. Stop! Palun! C-L-U. C-L-U. Sul on see. Kurat! Now! C-L-U. Mu ema ütles, et ma võiksin olla vaikne ja et ma olen vaikne. Aga kui sina, ma viin su vanglasse. Sa ei saa kautsjonit. Mu ema ütles, et ma võin olla vaikne. Ma just ütlesin sulle oma nime. Kas sa saad selle mulle tähthaaval öelda? Ma lihtsalt palun sul selle tähthaaval öelda. Ma just ütlesin selle tähthaaval. C-L-U. Seda sa kuulsid pärast seda, kui ma olin seda 3 korda öelnud. C-L-U. C-L-U, miss? Oh Jeesus, ma loodan, et te tunnete. Praley C-L-U. Ma lihtsalt üritan sinu nime teada saada. Ja kui sa oled mu nime teada saanud, mis siis edasi saab? Sest ma olen kodanik. Nii, et ma võin sinult küsida, mis pärast seda edasi saab? Ma lihtsalt tahan teada, mida sa kavatsed teha. Ma olen kodanik, ma võin sinult küsida, mis pärast seda edasi saab? Sellega tegeleme hiljem. Mis? C-L-U. Mis järgmiseks? Ma olen kodanik. Sa võid mulle öelda, mis järgmiseks juhtub. Nick, sa lähed vanglasse. Nii et isegi kui ma ütlen sulle oma nime või ei ütle oma nime. Kui sa ei anna mulle oma nime, pannakse sind kirja kui John Doe. Siis sul ei ole kautsioonid. Nii et ma lähen niikuinii vanglasse. Ja. Mis su nimi siis on? C-L-U. Ma ütlesin sulle seda, vend. C-L-U. Sa jamad musta nahalise naisega, vend. Jätka. Ja nüüd saad sa süüdistuse kallaletungis. Kui mõned politseinikud tegelevad Claudinaga, siis teised üritavad puksiirautojuhilt kuuda, mis juhtus, kes lihtsalt üritab oma tööd teha. Kas teie olete selle asjaga seotud? Jaa, mina olen juhatuses vastutav. Mina olen siin juhatuse asepresident. Okei. Ma ei juhi puksiirifirmat. Mul ei ole selle üle mingit kontrolli. Ma ei juhi ka kinnisvara hooldust. Ta arvab, et ma tulen välja, tead küll, mõeldes, et ma tegin seda meelega, et talle haiget teha. Ma ei tee selliseid asju. Ma ei tee oma naabritele haiget. Ta ei ütle sulle midagi. Ja siis ta hakkas mind sõimama. Tema sõbrad ka. Kas sul on sellest videot? Mul on see video olemas. Proovis mind sõimata, ütles neile, et ta tahab mu emale haiget teha, tahab mu autot kahjustada. Ta ähvardas mind ka sõnadega. Ja meil on leping, et kõik sõidukid ilma numbrimärkideta eemaldatakse. See auto sai ka muude asjade pärast kleebise külge. Sellepärast ongi see auto täielikult haagitud. Ta saab oma auto tagasi, aga ta peab selle kätte saama 524 ringteelt. Kui ta poleks seda teinud, võib-olla kui ka kõik teised, keda ma pidin kaasama, poleks seda teinud, aga ma ütlesin oma ülemusele ja mu ülemus tahab, et see auto oleks hoovis, et nad saaksid tulla omandit tõendava dokumendi või millegi muuga sellele järele. Kui sa oleksid minuga, tõesti kena. Ma saan helistada kinnisvarahaldurile, kes selle lepingu eest vastutab. Sa saad aru, mida ma mõtlen, sest mul ei ole selle lepingu üle kontrolli. Mul ei olnud mingit õigust selle asjaga midagi ette võtta. Ja ta arvab, et ma teen siin midagi, et inimesi kahjustada. Kuidas ma tahaksin oma naabreid kahjustada. Ja ta on minu inimesed siin. Anna mulle teada, kui soovid videot näha. See on mul olemas. No jah, šep, jah, ma tõi tee. Seal on roppusi sees, nii et. Vassin seda natuke. Kas see pole naljakas? Ta võitis mu naabrid ette. Ja, vabandust. Mis? Sõna otseses mõttes! See on ta musta käega. Ma esitan teie kõigi vastu süüdistuse. Kas ma puudutasin su sõrme? Me oleme siin olnud 7 minutit.
ei, minu ülemus, tema peab selle serveris kätte saama. Aga ta läks autosse, sest tal on võtmed. Ma üritan need videod kätte saada. Mina olen president, asepresident, poiss. Aga tema läks selle heategevusasja juurde. Ta rääkis inimestele, Karl. Ta on kinnisvarahaldur. Tegeleda sellega, kui sa arvad, et ma olen üks neist. Kas kumbki neist tegi midagi? Ei. Ainus asi on see, et see, kes kohal ei ole, läks aknast sisse ja võttis võtmed. Ei, ma ei saa naist puudutada. Jah, see on see mustanahaline. Kas see oli tema juhtum? Jah, kindlasti. Vabandust, Frantsa, tule nüüd. Hästi. Ma ootan. Nii, nad ju töötavad, eks? Ei, see polnud õige. Lõpeta see sportlikus. Ma ütlesin kinnisvarahaldurile. Jah, ei, ma tegelen selle, kui ma selle saan selle sulle meilida. Jah, palun. Auto pidi veoautole otsa sõitma ja nii edasi. Kas on keegi, kellele süüdistust ei esitatud? Sul pole juhiluga? Jah, ma kirjutan avalduse. Kõik, mida vajate, ma annan teile. Kas teil on juhiluba kaasas, härra? Jah. Sealt on. Tema on ettevõtte esindaja. Ta hüppas veoautosse. Mul olid uksed lukus. Ta paugutab priiki kinni. Akna kaudu. Sa näed kohe, kuidas ta võtmed haarab. Ma läksin majaomanike ühistu mehele midagi ütlema. Aga ma nägin, kuidas ta sisse läks, kui ma olin juba siia jõudnud. Kas sa andsid talle loa oma autosse minna? Ei, ma ei andnud. Absoluutselt mitte, sellepärast mul on uksed lukus. Kuidas ta siis ustest välja sai või mis? Akna kaudu. Mul on video olemas. Ei, mul on video telefonis olemas, ta saab seda ka näidata. Jah, see sobib. Põhimõtteliselt nad kõik karjuvad selle üksteise peale, aga mu ülemus ütles, et ta pole seda vaadanud. Ta ütles, et ma saatsin selle sulle. Sa näed selgelt, kuidas ta sirutab käe üle ja viskab need asjad istmelt välja. Ära ütle talle. Kas see on kõik, mis ta võttis? Jah, see on kõik, mis ta võttis. Kui palju sa seda võtit hindad? 750 kuni 1000, et mu võtmetegija tuleks kohe siia ja teeks võtme. Võtme, olgu. Sest ausalt öeldes seda ma üritasingi varem teada saada, kui ta teiega tegeles, et kas ma kutsun ta kohe siia või mitte. See on katki. Ma pean homme temaga kokku saama, nii et ma ei tea, kui palju mul uue tegemine maksma läheb. Kas maja omanikud kutsusid teid siia või olite lihtsalt? Truly, miss. Ta ei olnud siin. Keegi ei kutsunud sind siia. Sa lihtsalt... lepinguline, midagi ilma numbrimärkideta. Ja kas me näeme ka kleebist? See oli teine kleebis. Nii et sellepärast see püsibki. Ja mul on ta video sellest, kuidas ta karjub ja röögib. Ma saadan sulle lingi. Kas sa tahad, et ma saadaksin sulle mõlemad? Jah, lihtsalt vaata, et sa selle meile kindlasti saadad. Jah, ma võiksin selle sulle siin kohe saata. Jah, kas ma andsin sulle lingi? Ei, veel mitte. Olgu, keegi peaks sulle lingi saatma. Nii et ta lihtsalt istus seal ja löögastus. Ta hüppas, sest mul oli see uks lukus. Olgu, kas sul on kõik vajalik olemas? Ja! Claudina sai mitu süüdistust, sealhulgas sissemurdmine ja rünnak korrakaitsetöötaja vastu. Kohus nõustus süüdistused tühistama, kui ta läbib 18 kuud katseaega. Kirjutab vabanduskirja, osaleb vihahalduskursusel ja maksab puksiirfirmale kahjutasu. Kuid Orange'i maakonna vahistamismääruse kohaselt arreteeriti Claudina uuesti 2026 aasta veebruaris pärast seda, kui ta väidetavalt ründas oma õde vaidluse käigus telefonilaadija pärast.
Eritiri mis-dokumentide kohaselt ütles Claudina politseinikele, et tema õde teadis, et ta on katse ajal ja kutsus politsei, tsiteerin, talle kiusu tegemiseks. Talle määrati katseaja jätkamine koos lisakohustusega läbida vägivallatsejate sekkumisprogramm. Järgmisena oleme New Jersey's, kus naine nimega Gail Alfano põhimõtteliselt anus politseinike, et nad ta arreteeriksid ja siis vihastas, kui ta kinni peeti. Lubage mul olukorda kirjeldada. Sest Gaililt otsekohest vastust saada pole võimalik. Politsei sõnul olid Gail ja tema partner lahku läinud ning mees oli nüüd kellegi uuega. Poliitseraporti kohaselt ilmus Gail oma endise partneri onu maja juurde, tegi õues suurt lärmi ning väidetavalt jälitas teda noominud pereliiget teise majani, olles kogu aeg väidetavalt purjus. Tere, mis toimub? Mul on nii kahju. Okei, kas sa said oma auto ära? Hästi, kus su võtmed on? Jää autosse, kus su võtmed on? Ma lähen, okei. Astu välja. Taha välja astuda. Võid välja astuda. Anna minna. Sa tahtsid, et nad pööraksid tähelepanu. Astu siis välja. Keo, anna minna. Ja ta teebki seda! Gail! Kas sa saad korraks välja astuda? Me peame välja selgitama, mis toimub, eks? Ma juhatan sind siia poole, eks? Oota üks hetk. Otse edasi, eks? Aitäh. Hästi, istuge palun, eks? Ei, proua. Nii, mis toimub? Te peaksite proua pärast muretsema, proua. Proua, me peame selle välja selgitama, eks? Olgu, me räägime teiega paari minuti pärast. Osapuuled on eraldatud, mõlemad on koha peal. Proua! Proua? Proua, te lasete oma onul varjus olla. Proua, me peame välja selgitama, mis toimub, aga karjumine ei aita. Sa oled nagu 10-aastane. Proua? Sa oled 20-aastane, rahune maha. Hoia sellest eemale. Palun istuge. Sest 2 sekundi pärast pannakse meid käeraudadesse, kui sa ei kuula. Ta ei hoolitse oma onu eest. Üks purjus inimene mõjutab teda ja ma jäin ise purju, et talle seda öelda. Lähe! Olgu, istu maha, eks? Ta on! Jaa! Sa pead teise auto võtma, see laps liikus just praegu, kahjuks. Jaa! Olgu, see on korras. Mis siin toimub? Sest me rääkisime sellest... See peab minema talle järele. Proua, kui te jätkate karjumist, viiakse teid kaasa. Peate minema oma poega vennapoja juurest ära tooma. Proua, lõpetage see okei ütlemine. Noh. Siis peate kuulama, sest ei kuula. Eks. Millal mõne selle maja elanik lubas oma lastel sinna joosta mängima? Okei. P2. Sul on praegu raskusi kõndimisega. Varsti pannakse sulle käerauad. Sa oled purjus. Olgu. Peatu, olgu. Hästi. Mis toimub? Sest meil öeldi, et sa oled kellegi verandal. Nüüd sa lahkud sealt ja kui me kohale jõuame, siis sina sõidad kohe meie järel. Mis toimub? Palun keegi liigutage mu autot, et nad saaksid. Auto jääb täpselt sinna, sest me peame välja selgitama, mis toimub. Keegi ei jätta sinu autot liigutama. Ei. Nad peavad minema tegema seda, mida on nende pereettevõtte jaoks vaja. Neil on veel üks auto. Nad juba lahkuvad. Me ei pea nende pärast muretsema. Me peame muretsema selle pärast, mis... Ma ei tea seda, sest nad ei ütle seda sulle. Me peame muretsema selle pärast, mis sinuga toimub. Okei, nii et sa jääd siia, sest kust sa tulid? Krissi, kas sul oli seda tõesti vaja? Proua. Vaata teda. Proua, praegu on väljas mitu inimest. Kui te jätkate, teid pannakse varsti kinni. Ma olen teile andnud piisavalt võimalusi meid kuulata. Karjuda te enam ei hakka, eks? Mis põhjusel te siia tulite? Ta kaitseb naist, kes võtab tema onu maja üle. Ja kes tema on? Ma ei tea, kes ta on, sellepärast ma palungi sul välja uurida, eks? Ma ei tea kõike, kes ta siis on? Kas see tõesti kordas, loeb küll. Sest meid kutsuti siia ja me peame selle välja selgitama, jah. 401 kanti 425 109. Vahepeal sai ta naabrid ja tegi kõik selle ära. Nii, kes see sul on? Käis selle põsnulga. Olgu, kas ma võin küsida, mis su nimi on? Ma olen kindlasti purjus. Sina oled purjus. Olgu. Kust sa tulid? Ei, ma ei ole. Ma ei vaidle. Ma ei ütle, et sina oled. Aga sa kõnnid meie ümber. Me peame veenduma, et sinuga on kõik korras. See on kõige tähtsam. Kas sa kavatsed nad tappa? Või oled sa nendega sõber? Nad hakkavad olema. Mis sa suhe nendega on? Olete te sõbrad? Kas sa saad mitu korda istet võtta? Me võime istet võtta. Olgu.
Ära astu sinna sisse. Kas sa tahad autos istet võtta? Nagu su inimesed tulevad. Nii, et me peame välja selgitama, mis toimub. Sa sõitsid siia, tulid autost välja, ütlesid mulle, et oled purjus ja nüüd seisad siin. Mis toimub siis? Sa tulid siia... Kas sa olid elukohas? Mul on tuled sees. Sa lihtsalt istud autos. Okei. Kui me laseme sul istuda, kas sa oled nõus meile rääkima, mis toimub? 314 maakond 1011. Okei. Kas sa saad mulle teene teha? Kas sa saad istuda? Oma autos, sa istud sinna. Sa istud autosse. Olgu. Oodake korraks. Mis su nimi oli? Mina olen Austin Sweetis. Ma ei saanud sulle e-kirja anda. Mis su nimi oli? Mees, mis su nimi oli? Lülita, tuled välja. Mis seda kõike näitasid? Olgu, mis su nimi oli? Lülita, kõik tuled välja. Praegu on natuke auru. Olgu. Siin on keegi. Olgu. Me ei lähe lihtsalt politsei autosse. Oota korraks. Eks? Pane tuli kustu. Olgu. Mis su nimi on? Sa oled tagasi oma autos. Tänava lõpus. Just siin. Mis su nimi oli? Kas ma võin lihtsalt minna? Lihtsalt, arreteeri mind. Arreteeri mind. Olgu. Sa ei ole arreteeritud. Ma olen küll. Ma olen. Liigutan autot, peatu. 3145 county. Me too. 425. Pane suu kinni. Oot jumal, ma saan nii palju. Võta mu auto, palun. Kõik on autos. Okei. Kas sa saad meile öelda, mis toimub? Sest kõik, mida meile öeldi, on see, et sa istud kellegi verandel ja midagi toimub. Mis see on? Kus sa tulid? Teema majast. Kelle majast? Teema majast. Ma ei tea, kes ta on. Maja. Olgu, me ei hakka karjuma. Ma ütlesin sulle seda 2 korda. Me ei hakka karjuma. Sest sind peetakse kohe kinni. Teema maja. Olgu, rahune. Me peame selle välja selgitama. Olgu, saage sellest aru. Ta helistas mulle. Ma ei saa seda teha. Ma lähen tagasi oma auto juurde ja sõidan minema. Ei, sa ei lähe. Sa ei tee seda. Olgu, mis see nimi on? Sa ütled mulle, et ma selle ise välja selgitaksin. Ma ei tea, kuidas ma peaksin seda tegema, kui sa mulle mitte midagi ei anna. See on nurgal. Mis see nimi on? Jah, vaata, kuidas ma komistan. Kas sa saad sirgelt seista, sest ilma, et ma sind hoiaks? Sa oleksid peaaegu ümber kukkunud. Õige. Arreteeritud, arreteeritud, arreteeritud. Hullumeelne. Olgu, mis see nimi on? Arreteeritud, arreteeritud, hullumeelne. Mis su nimi on? Lõpeta ukse küljes rippumine, sest kohe pannakse sulle käerauad. Rahune. Palun. Mis su nimi on? County 31413. Kas vajad, et ma läheksin Hodgsonisse? TD 213. Aga mul on kahju. Kust nad tulevad? Ei tea. See oli pigem nii. Mis su nimi on? Sa ei ütle mulle isegi oma nime. Mis su nimi on? Sa ei taha mulle oma nime öelda? Purjus. Ma ei taha sind purjus nimetada. Mis su nimi on? Minu nimi on Purjus. Olgu. Meil pole aimugi, mis siin toimub. Peale selle, et sa istusid kellegi verandal ja sõitsid minema ning ütled mulle, et oled purjus, sa sõitsid siia tagasi ja vaevu suudad püsti seista. Ei suuda mulle oma nime öelda. Ei, olgu. Hästi. Sa tead tema nime? Fugar, see on Fugar. Sa oled Keil, eks? Mis nimi? Keil? Fugar. Keil Fugar. Kas see on sinu nimi? Hästi. Keil, kas sa saad istuda? Kui me laseme sul istuda, kas sa räägid meile natuke, mis siin toimub? Ei, sa ei taha täna siin toimumast rääkida. Hästi, olgu. Keil, kas sa oled kuidagi vigastatud? Kas sa vajad kiirabi millegi jaoks? Kohale saabub rohkem politseinikke ja üks neist räägib naisega, kelle peale Keil oli karjunud. Ma tulin tagasi ja tema autoga minu sissesõiduteel peksis mu esiuksele ja siis olite te siin minu hädaabi kõne peale. Ja kui ta lahkus, keeras ta paremale Main Streetile. Võib-olla ta tõesti tegi seda, aga ma arvan, et ta saite selle siin kohe kätte. Okei. Ma mõtlen, mul on pilt tema autost, kus ma istusin väljas tema ees. Mis su ees nimi on? Et ta solvas mind igal võimalikul moel.
karjus tema peale. Ka tema pojad on seal, mitte tema pojad, vaid nende tüdruksõbrad. Olgu, pojad, pole probleemi. Hästi, me ilmselt räägime temaga ja veendume, et midagi pole juhtunud. Talle meeldib kõiki eirata. See oli siuks, ma sain aru. Mitte üks kord, vaid 2 korda. Lihtsalt oote korraks, jah. Kail saab lõpuks oma soovi täidetud ja lõpetab käeraudades. Miks sa ei lähe ja ei arreteeri seda naist, kes seal majas on? Mees, me peame selle välja selgitama, sest sa ei anna mulle mingit infot. Ma ei saa lihtsalt. Ma ei tea, mis toimub, kui sa mulle ei räägi. Kõik on korras. Aitäh, mees! Ilmselgelt. Proua, keskendume sellele, mis siin toimub, eks. Inimesed näevad palju erinevaid asju. Nende maja, eks. Kas kõik on korras? Ei, proua! Proua, seda me ei kavatse. Proua, arreteerige mind, nagu ma ütlesin. Lähme! Õige! Lihtsalt seisa paigal seal, kus sa oled, eks. Ma pean. Mis temaga toimub? Lähme. Mis on probleem? Ta sõitis sisse, ta oli kiire, aga ta oleks peaaegu Brianile otsa sõitnud. Ta tegigi seda. Ta sõitis siia. Ta peatus kohe ja siis tuli autost välja. Ta ütleb, et on purjus. Ma arvan, et peaks talle teste tegema. Ma ei tea, ta ei räägi. Mida ta ütles, mis siin toimub? Ta ütles, et tegemist on koduvägivallaga. See ei saa olla koduvägivald, sest ta pidi seda tegema. Tead, keegi suri selles majas. Ta oli kodus, tema onu. Oldu. Ta käis tulega kohtamas. Smõri. Ta eeldas, et ta oli. Kas kõik on korras? Ma olen väsinud. Ma loodan, et nad kukuvad. Jah, mina ei olnud. See on purjus inimene, me ei võta seda vastu. Ma olen sinu. Tulin sinu majja. Võtan Chadi neiupõlve nime. Jah, me ei tea, mida temaga peale hakata, eks. Hea, lahe. Kas ma võin sinna minna? Mingil põhjusel veeb see haiget, kui sa lähed. Kas tahad minna varastama? See ei hakka pöörlema. Ta läheb majja või? Kui te tahate majja minna, vaadake, mida onu ütleb, aga igal juhul see ei hakka liikuma. Miks sa selle lapsega oled? Küsige temalt. Kus ta üldse on? Miks sa minu peale nii vihane oled? Miks sa nii vihane oled? Lõpeta karjumine! Lõpeta karjumine! Lõpeta prouatamine! Jah! Mind ei huvita! Lõpeta karjumine! Sind ei huvita! Mind ei huvita! Sa oled minust noorem! Mind ei huvita! Miks sa teed mulle nii? Proua! Lõpetage karjumine! Ja see võtab aega, proua, teie ei ole! Kui te ei lõpeta karjumist, sest ma üritan teid taitsta. Mind ei huvita, astuge tagasi ja lõpetage karjumine. Teid ei huvita, sest ei tea sellest midagi. Ma ütlen teile veel ühe korra, Preili, ja teid pannakse luku taha. Oled või? Miks sa mind tõukad? Sest sa tuled minu poole. Astuge kohe tagasi. Sina oled see, kes minu poole tuleb. Näed seda? Proua, astuge tagasi. Sa puudutad mind. Nii et astuge tagasi. Proua, ma ütlen teile kohe praegu. Ma proovisin autosse minna. Ma ei ole kindel. Ma üritan teiega viisakas olla. See on tore. Miks sa seda teed? Kui ma hoolitsesin su onu eest. Siis tule siia. No vaata sind. Tule siia uuesti. Ei. Tule siia. Sa tead küll. Tule siia. Ma hoolin sellest perest rohkem. Rohkem kui keegi teine. Sul ei ole õigus. Ja tema on lõpetanud. Jaa, siis hästi. Hästi. Sest ma karjun. Jah, sest sa karjud. Täpselt selle pärast. Ma ütlesin sulle paar korda, eks? Lõpeta karjumine. Ja sa tahad ikka edasi karjuda. Endine abikaasa, poissõbrad, kõik nad. See on naljakas. Sul on töö, kus sa saad seda teha. Nagu, et mind kätte saada. Laan. Jah, see on tore. Loll. Jah, see on tore. Ei ole. Ma lihtsalt proovisin teisele naisele öelda, kuidas hakkama saada. Mul on õigus. Mida sa tahad? Ma ei pea seda tegema. Sul on õigus. Sain aru. Olgu. Nii vihane. Miks nii? Miks nii? Vaata seda. Ettevaatus peaga, rahulikult ja aeglaselt, eks. Sest ma ei rääkinud õigesti. Oh jumal. Nii õpetati mulle nõustamisel. Oh ei, ma ei rääkinud õigesti politseinikega. Vabandust. See läheb hästi. Praegu lihtsalt avaliku korra rikkumine. Jah,
Ta on praegu lihtsalt avaliku korra rikkumise pärast kinni peetud. Ta karjub kõigi ees roppusi. Ta karjub selle inimese peale. Sa peaksid ilmselt autot kontrollima. Ma mõtlen, ta oleks peaaegu Brianile otse sõitnud, kui ta siia sisse lendas. Ta sõitis temast otse mööda, kohe kui nad mõlemad välja sõitsid. Ta oli autos, kui sa siia jõudsid. Jah, ta aitas ta autost välja. Hästi, jah. Ta oli siin ja siis ütles, et on purjus, arreteerige mind. See on rohkem kui küll. Viime ta ära. Ma lihtsalt ei teadnud, mis nendega toimub. Kui asi läks füüsiliseks või kui sellele lisandub veel süüdistusi. Või midagi sellist. See kõlab nagu avaliku korra rikkumine koos joobes juhtimisega. Nii et stand. Me võtame ta kinni, paneme ta oma autosse, viime ta 10-3-le. Politseinikud viivad. Vastu tulematud Keili ühes politseiautos teise. Hästi, palume sul hetke pärast autost välja astuda, eks? Hästi. Ei. Kas me läheme selle autoga? Meil on õigus. Palun, mul on selline... Oh jumal. Peatu auto juures väljas. Viime sind teise autosse siia. Te ei saa, ma ei saa, ei, ma lihtsalt... No. Ei, peatu! Vaata, kas kõik on korras. Meil tuleb sind vaevu aidata. Ei! Ära löö mind jalaga. Peatu, see ei aita. Mul on peatu. Okei, sa ei saa jalgu maha panna. Hästi, me liigume umbes 3 meetrit edasi. Sest mul on. P2. Mis toimub? Ma saan hakkama. Olgu, me peame. Ei, ma proovisin neid aidata. Ei, kontrolli nende majas olevat naist. Sellepärast ma karjusin ja olin vihane. Lõpeta! Ei! Kontrolli teist inimest. Nii, mis siin toimub? Ma tean. Lihtsalt mine minema. Tule sisse, paneme sulle turvavöö peale ja anname teada, mis toimub. Tagasi sisse. Maiha taga. Palun, ma vannun Jumala nimel, ma lihtsalt istun. Ei, ma lihtsalt istun. Ma lubasin talle, palun. Palun, võta mind maha. Ma istun seal. Ole see asi. Mine õue, see oli tuisena. Okei, ei. Kulamus, istu maha, sa toetad jalad maha ja kolistad. Ja, võta nest ära. Lihtsalt mine edasi. Istu maa, seal sa oled. Me anname sulle kohe teada, mis toimub. Ei, pööra paremale. Ei, sinu paremale. Ei, ära võta. See kõik ei saa selles olla. Ma ei saa selles ruumis olla. Ma annan sulle kohe teada. Sa hakkasid vastu. Sulle esitatakse lisasüüdistus. Istu taha. Mulle ei esitata lisasüüdistust. Pane jalga autosse. Olgu. Piansen. Mul on tera su jalgade juures. Peatu. Tõsta jalad üles. Kas ma panen sulle turvavöö peale, et sa oleksid siin kindlalt kinni? Jeesus Kristus, ma ei lähe kuhugi. Ma andsin sulle oma auto. Ma tulin välja ja rääkisin sinuga. Ettevaatus peaga, proua. Ei! Hästi, nõudame ta. Tagumisel istmel hakkab Keil raevutsema, lüües politseiauto sees olevat barjääri. Mitte 1, mitte 2, vaid 5 korda. Kart! Nagu ma tulin välja ja rääkisin sinuga. Ettevaatus peaga, proua. Ei! Hästi, me võtame selle. Nii et? Me ei tee isegi teste. Lihtsalt vaata siia, okei? Olgu palun. Palun mine välja ja võta need mult ära. Ülekande. P2. Kas sa saad, palun? 425 maakonnale transpordin üht naist, 41 algne läbisõit, 57. Palun peatu ja võta see ära. 31 425 tšeki, minu telgis. Tagurdame sisse, tagurda selle pöörde peal. Kas sa saad selle enne lahkumist ära teha? Peatu! Peatu! Ma luban sulle, mind ei huvita, kas ma lähen. Lihtsalt võta need mu küljest ära. Peatu! Ja sind ei huvita! Palun lõpeta! Sa oled arreteeritud, sa ei võta käeraudu ära. Aga see oli selleks, et aidata kedagi teist. Palun, võta need ära! Ülejäänud 10-minutilise sõidu ajal on Keil rahulikum ja hoiab enamasti oma jalad enda juures.
kuid juhtumi aruande kohaselt läks Keil väidetavalt uuesti endast välja, kui nad politseijaama jõudsid ja keeldus andmast alkomeetritesti, et mõõta tema verealkoholisisaldust. Aruandes öeldakse, et tema poeg tuli talle järele ja viis ta ära. Talle esitati süüdistus joobes juhtimises ja avaliku korra rikkumises. Teavet juhtumi lõpptulemuse kohta ei olnud saadaval. Meie järgmine absurdne vahistamisjuhtum tuleb Wisconsinist, kus väidetavad viis alasti mees politsei pöörasele tagaajamisele varastatud kiirabiautos, mille sees oli patsient. Selle tagaosas on patsient. Northbound on 25th. Ma olen 25. tänaval taga. Me jõuame varsti Kiirjärv 2 juurde. Või jälita laseriga, Dave? Copy that, I'm 1060. That's 847, lihtsalt tavalised autod, ikka liiguvad põhja poole, kiirus 26 miili tunnis, suund 80. Õiguskaitseorganite andmetel reageerisid 2 kiirabitöötajat veebruaris meditsiinilisele väljakutsele, aidates patsiendi tagaosas paika, kui äkitselt hüppas alasti mees, hiljem tuvastatud kui 37-aastane Benjamin Phelps juhi istmele. Kriminaalkaebuse kohaselt väljus 1 kiirabitöötajatest ja läks kabiini juurde, püüdes Benjaminit välja saada, kuid Benjamin sõitis minema, mistõttu teine kiirabitöötaja hüppas liikuvad kiirabiautot maha, jättes patsiendi autosse. Politsei hakkas kiirabiautot jälitama, püüdes Benjaminit peatuma sundida, kuid ta jätkas sõitu ligi 20 miili kiirendades lõpuks, kui ta sõitis maapiirkonda. 847, me liigume endiselt põhja suunas, 25. tänaval suundume tööstuspiirkonna poole. Kiirus on nüüd 50 miili tunnis. Endiselt põhja suunas 25. tänaval, kiirus 65 miili tunnis, liiklus pole, Bay 47. Liigume läände mööda kruusateed Cranberry Marshalli poole. Politsei sõnul sõitis Benjamin kiirabiga vähemalt 2 korda naelikutest mööda, kuid 3. kord õnnestus. 1 kiirabi rehvidest lõhkes. Copies. 73, approaching Polish. He's slowing down, tires are inflating on him. 417 County. See liigub põhja suunas läbi kraavi Poola tänavast ida pool põllule. Aga Benjamin üritas edasi sõita, jäädes lõpuks kiirabiga porri kinni. Politsei hüüdis talle, et ta välja tuleks, kuid ta ei teinud seda. Seega saatsid nad drooni, et olukorda enne lähenemist paremini uurida. Kujutage ette, kui te oleksite ülejäänud koera ka kuulnud. Mis toimub? Esa on korras.
sõiduki juht, lülita see välja, Joe! Tule välja, käed üles! Sõiduki juht! Juidu. Sõiduki juht, ava uks! Tee seda kohe! Tule! Isa, käed üles! Käed üles! Käed üles! Turet, hoia oma käed minust eemal! Ei, mine sinna! Keegi mingu kontrolligu taga olevat inimest, ma saan hakkama. Kui politseinikud tõmbasid Benjamini taksost välja, said nad aru, et oli mingil põhjusel täiesti alasti. Nad viisid ta haiglasse. Kriminaalkaebuses öeldakse, et Benjaminil oli varem 2 DUI juhtumit, kuid tema vere alkoholisisaldus oli 0. Siiski tunnistas Benjamin väidetavalt, et tal võib organismis olla veidi kanepit ning ütles, et ta jõi samal päeval varem pool pudelit Fabuloso kodupuhastusvahendit. Ta ütles politseinikele, et ta ei tea täpselt, miks ta seda tegi. Benjaminile esitati 9 süüdistust, sealhulgas hooletu ohu tekitamine, nilbe ja külvatu käitumine ning avaliku korra rikkumine. Kohtunik on määranud, et Benjamin peab enne kohtuasja jätkamist läbima kohtukõlblikkuse hindamise. Meil tuleb rääkida ühest kummalisest juhtumist St. Pete Beachil, Floridas. Olukord areneb hambaarsti kabinetis. Töötajad ütlevad, et Karina Montanez tekitas segadust. Ta soovib oma meditsiiniliste dokumentide koopiaid, kuid ei taha oodata. Tere, aitäh sulle väga, Harley. Ta on siinpool. Oldu. Miks nad ei võiks lihtsalt teha seda, mida neil on vaja teha? Miks sa oled? What's going on? Politsei kutsunud. Nad on nüüd politseiniku siia toonud. Olgu, mis toimub, Hana? Siin pole midagi. Ma küsisin ainult oma dokumente selle kohta, mis siin juhtus ja mis toimus. Ja nad keedusid mulle mu pabereid andmast. See on kõik, mida ma küsisin. See ongi kõik. Ma ei saa aru, miks on probleem või takistus, et ma saaksin oma dokumentatsiooni selle kohta, mis täna juhtus. Kas ma keedusin seda andmast? Jah. Ta keeldus mulle seda andmast ja sina ütlesid, et seda mulle ei antaks. Ma ütlesin ei. Ma ütlesin, et ta lihtsalt lahkus toolilt. Mul ei olnud võimalik dokumentatsiooni saada. Ma ei rääkinud sellest enne, kui olin selle kokku pannud. Ma küsisin temad, kas ta sooviks sellele järele tulla. Olgu! Siis ta saab sellele järele tulla. Olgu. Kas sa saad temast aru? Ei! Ei! Ei, proua, palun, sest ma istusin siin. Ma ei hakka teiega vaidlema. Ma ei lüüa teiega vaielda, proua. Ta ütles, et te võite dokumentatsiooni saada, lihtsalt mitte praegu. Nii nagu te lasite temal rääkida, palun. Ma sama austust ka endale. Kõik see sellepärast, et ma räägin. Ma palun sama austust. Miks on probleem selles, et ma palun sama austust, mida te just sellele naisele andsite, aga mulle te seda ei anna? Okei, mis toimub? Probleem on selles, et ma istusin lihtsalt ja ootasin dokumente enne, kui need sai, mis puudutasid täna siin tehtud asju. Nad ütlesid mulle, et sa ei pea maksma, sa võid lihtsalt lahkuda, pole vahet. Nad ütlesid mulle, et ma ei pea maksma, ma võin lihtsalt lahkuda. Kui ma ütlesin neile, et mul on raha, et tänase eest maksta ja selle eest, mis täna juhtus. Ja mis siis probleem on? Probleem on selles, kõik, mida ma tahan, on tänased dokumendid, et ma saaksin need kaasa võtta ja teha ära selle töö, mida mul on vaja teha. Sa kuulsid, mida ta ütles, eks? Sa saad selle hiljem kätte. Aga miks on probleem, et mina selle kätte saan? Ta ei ole praegu selles osaline. Olgu, nii et ma saan hiljem tagasi tulla ja neile järele tulla. Ma ütlesin talle, et saadan need tema aadressile, sest mul ei ole siin aadressi ja ma palusin tal selle üles kirjutada. Ma võtan telefoni kätte. See inimene ei ole sellega seotud. Olgu. Hästi, nüüd peate te kinnistult lahkuma. Kui te siia tagasi tulete ja tekitate veel probleeme, siis on meil suurem probleem, eks. Neil ei ole praegu teie jaoks dokumente valmis ja sellega on asi lõppenud. Jah, see on okei. Olgu, see olekski pidanud nii lihtne olema, aga mis oli? Sest neil ei ole aadressi ega kohta, kuhu seda saata. Ta peab lihtsalt värvid üles kirjutama. Kas sa saad talle ühe anda? Miks? Nad juba ütlesid mulle, et ma pean lahkuma. Ma pean kohe ruumidest lahkuma. Kui sa tahad, et need sulle saadetaks, siis anna neile aadress. See on väga lihtne. Mean address? Ma ei teadnud, mida öelda. Koduaadress. Nad lihtsalt ütlesid mulle, et ma jätaksin selle hilisemaks. Mis ma pean selle posti teed saama? Miks ma ei või ise minna? Noh, mul läheb selle tegemiseks veidi aega ja arvestades, kuidas ta käitus, ei saanud ma teda sinna lasta. Kui te istute siin koos temaga, siis ma seda ei tee. Mind ei huvita. See on okei. Ma ei ole kindel. Ma ei taha, et mu raha oleks siin palju, kui sina siin oled. Kui ma saan tagasi tulla ja oma dokumendid kätte saada, siis ma tulen. Ta prindib selle kohe välja. Olgu, tulge kõik välja. Ma ei tea, ma töötan. Me ootame väljas ja tema prindib selle välja, kuni me siin oleme. Mina.
Ta lihtsalt ütles, et vali. Mine õue koota seal. Ta prindib selle sulle välja. Ja, isi. Oota hetk. Nii, nüüd on korras. Kas sa ootad dokumente või mitte? Tere ei! Oh jumal küll. Ei! Ma lihtsalt lahkun. Kas sa saad korraks kuulata? Ta ütles, et see võtab paar minutit, aga sinu käitumise tõttu ei tahtnud nad seda teha, kui sa siin olid. Nüüd, kui me siin oleme, teevad nad selle ära, kuni me ootame koos sinuga väljas. Kas sobib? Ma ei taha. Tead mis, kas sul on töökoht? Aitäh, ohvitser. Ma ootan siin. Karina näib hoone taha ära kõndivat ja politsei arvab, et nende töö on siin tehtud. Aga vaid mõni minut hiljem on Karina tagasi ja olukord hakkab tõeliselt eskaleeruma. On näha, et politseinik ei oota ees olevat olukorda, kui politseinik ettevõttesse siseneb. Olgu. We came back. Ma lihtsalt ootan. Olgu. That they said that they were just about to bring out. Ja siis sa lahkusid, nii et me arvasime, et sa läksid ära. Ei, ma lasin tal jalutama minna, et saaksin rahuneda. Ma ei lahkunud. Aga sa ütlesid mulle, et ma tuleksin siia tagasi, kui kõik on valmis. Nii ma tegingi. Ma ütlesin sulle lihtsalt, et oota väljas, siis sina. Seda ma tegin nii väljas. Ma ütlesin, kas sa võiksid lihtsalt istuda ja me toome su dokumendid kohe siia. Ma lähen jälle jalutama ja ootan. Okei, ei, ära mine kuhugi. Jää siia. Ma ei taha, et sa igal pool ringi jalutaksid. Ma pean teadma, kus sa oled, et saaksime sulle dokumendid anda. Ma olen kindel, et olen lihtsalt veel üks inimene. Tulen tagasi, kui dokumendid on valmis ja seni võin jalutama minna. Ma ei saa aru, miks on probleem, kui ma lihtsalt välja lähen ja jalutan. Okei, sa saaksid lihtsalt välja minna ja seal oodata, sest kui ma näen dokumente, saame need sulle kohe üle anda. Ma ei saa siin terve päeva olla, kui sina jalutamas käid. Ma ei pea siin terve päeva olema. Ma võin mõne minuti pärast tagasi tulla, kui paberimajandus on tehtud. Ma ei saa aru, miks see probleem on. Okei, kas sa saaksid lihtsalt 1 minuti siin oodata ja siis anname sulle su dokumendid, eks? Ma ei saa aru, miks. Sa teed sellest suurema asja, sa teed sellest suurema probleemi. Ma ei ürita probleemi tekitada, ma ei ürita mingit jama teha. Ma lihtsalt küsin, miks ma ei või jalutama minna enne, kui see on tehtud. Lihtsalt oota korraks. Kas see on valmis? Sellepärast nad ütlesid, et oleks parem, kui ta tuleks tagasi. Õige! Olgu, nii et tal keelatakse siia tulla? Jah. Olgu, kuula nüüd. Kui sa lahkud siit ja tuled tagasi, siis sind arreteeritakse. Kui sa praegu lahkud, siis sa ei tohi enam tagasi tulla. Selge? Ma tahan lihtsalt oma pabereid. Olgu, oota 2 minutit. Jaa, teil kõigil on oma paberid, eks? Kas sa saad aru, kui sa sellele kinnistule tagasi tuled, arreteeritakse sind? See ei häiri mind. Mind ei huvita see. Ma tahan lihtsalt oma dokumente, et saaksin need oma uuele arstile viia. Nad saavad teha mida vaja, kuna nad ei taha siin olla. Olgu. Nii et nagu ma ütlesin, pead sa lihtsalt siin ootama, sest kui sa lahkud ja tagasi tuled, arreteeritakse sind. Ma ei saa oma pabereid ja dokumente kätte ning ma ei saa isegi tagasi tulla. Ma ütlen sulle. Ma pean ootama. Sa pead siin olema. Las ma kirjutan oma andmed või midagi sellist ülesse. Proua, istuge palun. Ma ei ole koer. Ma ei istu maha, nagu oleksin koer. Ma ei ole koer, seisa seal, sa ei liigu kuhugi. Sa ootad oma dokumente. Kui sa ei taha lahkuda, siis ära riku reegleid. Sind arreteeritakse omal ajal. Tule istu maha. Sa ei blokeeri ust, XA. Palju koeri. Mille jaoks? Meil on siin lisajõuda vaja. Ma pean sinu suhtes jõudu kasutama. Tule istu kohe maha. Mille jaoks? Tule istu maha. Miks sa pead minu kallal jõudu kasutama? Ma küsisin ainult oma pabereid. Ma ei saa aru, miks see probleem on. Vabandust. Temast me praegu räägimegi. Ma ei keeldu millestki. Ma ei keeldunud. Ei. Ma lihtsalt küsin oma dokumente. Astuge ukse eest ära. Te ei hakka selle ukse ava juures kõiki neid teisi vestlusi takistama. Ma ei tõkesta ukse ava üldse. Uks on lahti. Igaüks võib siia sisse tulla. Ma ei takista kedagi. Proua, ma ei taha teiega füüsiliselt tegeleda. Kas te võiksite kohe istuma tulla? Ma ei ole koer. Kes kutsus sind koeraks? Sa ütled mulle, et ma istuksin, nagu ma oleksin koer. Jah, mine uksest välja. Olgu, hästi. Tule, seisa, seina äärde. Tule kohe sellest uksest eemale. Miks? Hästi, tal on nüüd siia sisenemiskeeld. Nad toovad ta dokumendid praegu. Ma ootan. Ta tahab minuga vaielda. Ma ütlesin talle, et ta istuks. Ta tahab oma emale helistada ja ukse juures seista. Nad keelduvad mulle minu rühmamärki andmast. Ei, ma ei oota. Nad ütlesid mulle, et ootaksin 2 minutit. Hei! Oma paberite pärast. Ma ootan oma paberid. Ma avan uksed lahti. Miks? Lihtsalt.
mul ei ole probleemi. mind juba arreteeritakse, ma lähen. Miks ma ootan? Ei, ma räägin. Olgu. Ma tahtsin lihtsalt oma pabereid. Miks sa tahad ära minna? Tõuse püsti ja mine välja, sest sa ei kuula. Kaosid minema. Mida ma siis ei kuula? Mul on asju ajada. Okei, ja see on tore. Tõuse püsti ja mine kohe välja. Okei, kui sa kohe üles ei tõuse, lähed vangi. Nüüd aitab. Lähen see lihtsalt ära. Ei, ma lähen õue! Ma lähen õue! Ma olen õues! Ma mängin! Ma olen õues! Ma ei tee nalja! Ma ei tee nalja! Ma olen õues! Ma olen õues! Mis ta lõbe? Ma ei asuta vastupanu! Ma ei asuta vastupanu! Sina asutad vastupanu! Ei, mina ei asuta! Ma ei ole õnnelik! Oh, jumal! Ma vihkan seda päeva! Tule nüüd! Oh, sa teed mulle haiget! Ma üritan peatuda, lase minust lahti! Sa teed mulle haiget! Sa teed mulle haiget! Sa juhid mind, palun! Astude kõrvale. Emme, sa teed mulle haiget! Palun lõpeta, emme! Ma lõpetan! Ma ei saa aru! Tahad elektrišokki saada? Ei, palun! Vaata oma käsi! Ei! Palun! See on üks minu koertest! Siis oleksid pidanud kuulama. Ära oota peale! Vastupanu! Ma kuulasin! Ma kuulasin! Sa ei kuulanud! Ma ei saa hüljata! Lõpeta! Ma ei saa! Lõpeta! Sa teed mulle haiget! Lõpeta! Hästi, nüüd tõuse püsti! Ma lihtsalt tahan! Ma ei taha seda! Mida sa teed? Palun, ma tahtsin lihtsalt oma pabereid! Ma palusin oma pabereid! Miks ei? Lukustas ära. Ma ei tee midagi! Jah, teed küll. Mul on kõrini sellest, et sina valid selle meie 4 eest. Tule nüüd. Istu sirgelt. Miks me ei püsi paigal? Ma ei hakka kellegagi võitlema. Tõuse püsti! Sa teed haiget, lõpeta! Ma lõpetan! Sa teed mulle haiget! Keegi ei tee haiget. Tõuse püsti! Sa teed mulle haiget, lõpeta! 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 Seisa paigal! Miks sa seda teed? Ussiraha! Ma lihtsalt tahtsin oma paberit! Miks pole probleemi? Miks ma peaksin teda oma autoks kutsuma? See muutus probleemiks. Aitäh! Aitäh! Lase asjal minna. Ei, sa ei ole! Ei, see ei ole! Lõpeta ära! Ma ei teinud midagi! Billy! Ma ei teinud midagi! Mida ma tegin? Olgu, tule, tõuse püsti, lämme! Tule, oota! Ei! Mul on vaja oma pabereid! Mul on hädasti vaja oma pabereid! Lõpeta ära! Kus sa auto on? Lõpetasin ära! Ei, see on minu kodu! Minu rahakott! Me leiame kõik su asjad üles. Hei! Mul on vaja oma ID-d! Mul on vaja oma rahakotti! Ei, mul on vaja oma ID-d! Mul on vaja oma rahakotti! Ta saab kõik kätte! Raune maha! Ei, mul on vaja oma ID-d! Ma tahan, et sa oleks kõikjal! Joos! Saab kõik kätte! Raune maha! See on naeruväärne. Ma tahtsin lihtsalt oma dokumente! Siis oleksid sa seda teinud, kui oleksid kuulanud. Tõuse püsti ja mine autosse. Ei, ma ei lase end selle eest arreteerida! Miks mind arreteeritakse? Sest nüüd arreteeritakse sind, kui sa keeldud liikumast. Ja sulle anti korraldus autosse minna. Ma ei rünnanud politseinikku. Kas saad veel süüdistuse või sa autosse ei lähe? Sind teiserdatakse kohe. Ma ei määranud oma kuradi pähe politseinikku. Mul on vaja oma seljakotti, palun! Ei, mine mu seljakotti! Palun, hei, kas sa tahad, et sind teiserdataks? Tere tulemast tagasi! Ma arvan, et tal oli tõenäoliselt midagi oma kotis. Ta ei taha, et te liiguksite. Kas ta seab teie jaoks kuskil nurga taga aja paika?
Minuga on kõik korras. Ma ütlesin sulle, ma olin hirmul. Ma ei teinud seda. 2 meest. ma ütlesin sulle, et sa tuled tagasi. 2 meest ühe noore naise vastu. See on minu jaoks lihtsalt hullumeelne. on. Hästi. Nii et need on tema asjad. jah, ma pean neile ütlema. Oh jah, aitäh. See on tema paberimajandus. Ma ei taha seda naist enam kunagi näha. Ma ei tea, kas see on see, mida ma pean selle sisenemiskeelu või millegi muu jaoks tegema. Aga ta juba teab, et teil on sisenemiskeeld. Ta ei müünud. Olgu, aitäh, vabandan. Ei. Ma pole oma elus kunagi midagi nii hullumeelset näinud. Aga ma arvan, et see on teie jaoks tavaline. Teil võib olla. uskuge mind, ma olen ainult ühe korra varem midagi nii hullumeelset näinud. ja see oli mina, kes võitles teise tüdrukuga samamoodi. Alati on tüdrukud. Tead mis, ma võitleks pigem 3 tema kasvu poisiga kui ühe tüdrukuga. Kariina jätkab kinnitamist, et ta pole midagi valesti teinud. Miks ma peaksin seda tegema? Lähme, ei, rohkem kaklemist ei ole. Sa saad täna välja, kui sa ei kakle. Kui sa ei hooli, saad veel süüdistusi juurde. Mida kiiremini sa sinna jõuad? Mida kiiremini saad välja? Nii pea, kui sa sinna jõuad! Tõuse üles, me paneme need ette, need jäävad lõdvaks. Me võtame need ära ja paneme ette. Kas on korras? Kohe sinna üles. Me paneme need ette, eks? Mis su eesnimi on? Tanina! Kariina, me paneme ta ette. Sina ei pane! Ma ei tea! Me võtame need ära. Oota, tõuse püsti. Sa pead püsti tõusma. Need on ka sinu jaoks liiga lõdvad. Sa pead püsti tõusma. Ai! Las sa saad talle selle anda! Okay. Sa ei pane! Ei! Ära pane teda ette. Me paneme ta taha. Kuhu sa tahad ta panna? Oh, lõpeta. See ei ole pingul. Sa pigistad mu roideid! Olga. Miks sa seal olid? Olgu! Oh, ma igatsesin teda! Olga. Oh, ei, see on ikka veel liiga pingul. Sinuga on kõik korras. See ei ole pingul. Kui ma saan oma sõrme siia vahele panna, siis on kõik korras. Sa ei proovinudki oma sõrme läbi panna. Okei, mis su tagumikuga on? Tule, tõuse püsti ja mine talle järele. Tule nüüd. Istu otse nurka. Istu täiesti sinna. Hästi, niimut end sisse. Okei. Mis iganes. Kuule, sa saad uksega pihta. Kariina sai süüdistuse õiguskaitsetöötaja ründamises, ametniku takistamises või vastupanus ning loata sisenemises. Kohtudokumentide kohaselt alandati ründamissüüdistus avaliku korra rikkumiseks. Kariina tunnistas end süüdi ja talle arvestati juba vanglas oldud aeg karistuseks. Meie tänase viimase lõigu jaoks jääme Floridasse, kus toimus järgmine kahetsusväärne vahejuhtum. Seekord reageerisid politseinikud Largo linnas asuvasse Raising Canes'i restorani tehtud väljakutsele. Mulle meeldivad Canes'i restoranid. Hästi, kuhu sa tahad helistada? Jah. See on väljas. Läheme lihtsalt auto juurde. Täiuslik. Kas see on siis täna? Jaa. Okei, nagu minu enda jaoks. Kas sa tunned teda isiklikult? Okei, nii et mis täpselt juhtus? Nii et ilmselt puudus tal 8 Keini kastet oma tailgate tellimusest. Ja ma andsin need talle asemele. Ütlesin talle, et vabandame väga selle pärast. Andsin talle need 8 kastet. Ta polnud sellega rahul. Ta tahtis veel kastmeid tasuta saada. Ütlesin talle, et kahjuks me ei saa seda teha. See pole meie standard ega poliitika. Talle see ei meeldinud. Ta muudkui kordas, kuidas ta raiskas oma kütust, sõides siia tagasi. Ta oli lihtsalt pahane, et ma ei andnud talle midagi tasuta. Ja siis ta küsis mu nime. Meie reeglite järgi ei pea me turvakaalutustel talle oma nime andma. Ma ütlesin talle seda ja talle see ei meeldinud. Kui ta veel kord mu käest nime küsis ja ma ütlesin, et ma ei anna sulle oma nime, siis ta haaras mu võtmed ja haaras nendega mu reiest kinni. Ta üritas võtmetelt nime otsida, aga sai aru, et seal pole ühtegi nime peal.
siis ta laseb lahti, pöördub ringi ja lahkub. Nii et ta tuli alguses siia, kas ta läks läbi autoteeninduse või läks sisse? Sisse, ta oli mobiiliklient. Okay. Kas sa tead, kas ta võttis tellimuse kellelegi teisele või endale? SNDO. Mobiiltellimuse järele tulemine siseruumides. Ja mis kell ta algselt sisse tuli? Ma tahaksin öelda umbes 1:15 võib-olla kella 1 paiku. Kas see kõik on videos? Jah, okei. Nii et ta tuleb sisse mobiiltellimusele järele. Me leiame täpsed kellaajad. Võtab oma kotti ja lahkub, jah? Okei. Siis ta tuleb tagasi. Ja alguses ta helistab selle kohta ja siis astub sisse ning me oleme nagu okei, sa oled meiega telefonis, aga oled juba ka siin kohal, jah? Okei, nii et ta tuleb tunni aja pärast tagasi, kontrollima pärast helistamist. Kas ta oli telefonis, kui ta restorani sisse astus? Tõesti, nii oligi. Ja kas sa suudad ka telefoninumbri leida? Jah, see on meie tahvelarvutis olemas. Okei. Olgu, nii et ta tuleb tagasi sisse, ta räägib telefoniga. Kes tema juurde läheneb? Kas sina lähened tema juurde? Jah, ma lähenen talle esimesena, sest ma näen, et tal on midagi vaja. Ja, just siis kogu see juhtum põhimõtteliselt algas. Okei, sa lähed tema juurde. Kas ta lõpetas kõne? Ei, ta oli ikka veel telefonis. Ikka veel telefonis. Ja milline oli siis teie vestlus, kui sa tema juurde läksid? Mina ütlesin tere või tere, kuidas ma saan teid aidata? Ja tema läks kohe asja juurde. Ta ütles umbes nii. Kuule, mul on puudu 8 geenikastet, ma just sõitsin siia. Nüüd pean ma jälle siia sõitma ja ootama oma kastmeid, mida ma ei saanud, kuigi maksin nende eest. Ja mina ütlesin, mul on sellest väga kahju, proua. Nii et ma kõndisin tema juurest ära ja läksin ning võtsin talle need 8 geenikastet. Ja siis ta tõesti ärritus, sest ta hakkas minult tasuta kastmeid küsima. Ja siis ma ütlesin talle ei. Ja põhimõtteliselt oligi kõik. Okei. Kus te seistasite, kui ta üritas sinu kaelapaela haarata? Täpselt seal, kus see eesmine lekt on ja kus sa välja lähed. Seal, kus see väike avaus on, jah? Okei. Nii et ta haarab kaelapaela. Kui kaugele ta selle välja tõmbab? Ma ei usu, et väga kaugele. Ma arvan, et kui ta selle ümber pööras ja nägi, et seal pole nime peal, siis ta kohe lasi selle lahti. Okei. Ja kohe pärast seda, kui ta lahkus. Kas teil on juhuslikud videomaterjali, mis näiteks tema autot ja numbrimärke? Ma ei tea tema numbrimärgi kohta. Mul on pilt, kus ta seisab oma auto kõrval, aga meie kaamerate nurga alt on seda väga raske näha. Sa ei näe tegelikult auto tabaosa, okei? Okei. Selle põhjal, mida sa mulle räägid, vaatan ma salvestist üle, ilmselgelt on tegemist kallaletungiga, kui ta sind ilma sinu nõusolekuta kinni haarab. Aga kui ta üritab jõuga sinu vara ära võtta, võib see olla jõuga toime pandud rööv, mis on kuritegu, isegi kui see on ainult katse. Nii et me lähme ja vaatame salvestist ning vaatame, mida sealt näha on. Kas sa saad sellele oma telefonist ligi? Ei, ma ei saa ja ma peaksin ka oma ülemusele helistama. Okei. Sest ainult neil on sellele juurdepääs. Ja, kui sa saaksid neile lihtsalt teada anda, mis toimub, ütle neile, et me oleme praegu siin väljas ja küsi, kas on mingi võimalus meil sellele ligi pääseda. Sealt on. See ongi see, jah. Nagu üks enne, kui sain üksele 25. Ma teen siin 2 küngast, siis teen selle ja siis... Ta ütles, et ta rääkis samal ajal telefonis selle teise mehega, see lihtsalt juhtus. Ja siis ta läks ära ja rääkis sinuga. Läks see tõi nende nime tagasi pühapäeva hommikul? Politseiraporti kohaselt näitab valvekaamera, kuidas McKenzie räägib leti taga töötajaga. Kui teine töötaja toob talle need 8 topsi Keini kastet, on väidetavalt näha, kuidas ta haarab töötaja märgi ning neil tekib selle üle lühike tõmbetõmme.
politseil õnnestus Mackenzie telefonitsi kätte saada, kuid ta vandus, et ta ei teinud midagi valesti. Ma koostan teaberaportit mingisuguse vahejuhtumi kohta, mis täna East Bay's asuvas Raising Canesis juhtus. Jah, ma kontrollisin töötõendid, et näha, kas tal oli seal nimesilt. Olgu, nagu ma ütlesin, see on lihtsalt teaberaport. Ma pean lihtsalt teiega rääkima ja teie versiooni kuulma. Kui te ei pahanda tunnistaja ütluse täitmist, kas on mõni koht, kus ma saan teiega kohtuda, et te selle ära täidaksite? Hiljem täna, aga praegu mitte. Olgu, kus ma saan teiega hiljem täna kohtuda või soovite te politsei jaoskonda tulla? Ma ei tea, see on naeruväärne. Ma võtsin tõesti sildi, et tema nime kontrollida. Ma ei saa aru, miks see kõik minu vastu on pööratud. Ma ei teinud tõesti midagi valesti. Olgu, ma ei ütle, et te midagi valesti tegite. Ma lihtsalt ütlen, et ma pean teiega rääkima. See on kõik. Olgu, ma arvan, et ma saan teiega seal kohtuda võib-olla umbes kell 19.00. Kell 19.00 Largo politsei jaoskonnas. Ma ei tea, kus see asub. See asub seal, ma võin sulle aadressi anda, kui soovid, välja arvatud juhul, kui soovid kuskil mujal kohtuda. Ma eelistaksin sinna mitte minna. Olgu, kuhu sa tahaksid minna? Ma võin minna Starbucksi või kuhu iganes sa soovid. See sobib. Ma lihtsalt tõesti ei saa aru, miks mind võetakse sihikule selle eest, et ma küsisin kellegi nime ja kontrollisin selleks tema isikut tõendavat dokumenti. Sest politseiosakonnale tehti avaldus ja ma pean rääkima iga asjaosalisega ning kuulama nende versiooni loost, et saaksin juhtumi sulgeda. Kas ma siis satun pahandustesse? Mitte tingimata. Ma lihtsalt pean kuulama sinu versiooni loost, et saaksin koostada dokumendi ja siis, nagu ma ütlesin, saan kõik lõpetada. Ma kontrollisin kellegi isikutunnistust, et teada saada tema nime. See ongi kõik, mida ma tegin. Ta keendus mulle oma nime ütlemast ja ma vaatasin tema isikutunnistuselt tema nime. Okei, ma saan aru, aga ma pean sinuga isiklikult rääkima, sest tänapäeval on meil kehakaamerad, nii et kõik peab toimuma koha peal. Mul on lihtsalt tunne, et kui ma sinuga isiklikult kohtun, siis ma arreteeritakse või midagi sellist ja mul ei ole sellega eriti mugav. Kas me võiksime lihtsalt kohtuda East Bay Publixis 519? Jah, see, kus on Dollack 3 ja kõik muu. Jah, sobib Publix kell 19. Ma rikun oma elu lihtsalt sellepärast, et kontrollisin kellegi isikut tõendavat dokumenti. See on naeruväärne. Ma lihtsalt ütlesin, et mul on vaja sinu versiooni kuulda. Te sihite alati kedagi, kes pole tegelikult midagi valesti teinud, nii et olgu. Mu elu saab lihtsalt rikutud, sest ma küsisin kellegi nime ja kontrollisin selleks tema isikut tõendavat dokumenti. Ta keeldus mind teenindamast, nii et olgu. Sest kohtume kell 19 Publixis, eks? Kui Mackenzie ilmus toidupoodi, olid tal vanemad kaasas. Kas sa tahaksid selle siiski ära täita? Ma arvan küll. Millega ta nõustub, kui ta sellele alla kirjutab? Nii et see on lihtsalt Miranda õigused. See tähendab lihtsalt, et kõik, mida ta siia kirjutab, võib kohtus kasutada ja et ta kinnitab, et see, mida ta siia kirjutab, on tõde sellest, mis tegelikult juhtus. See on kõik. See on kõik. Jaa. Noh, jaa, aga kas ma võin paar asja küsida, jah? Absoluutselt. Okei, nii et meil ei ole olnud aega. Kõik see juhtus, meil ei ole olnud aega advokaadile helistada ega midagi sellist teha. Nii et vähemalt sellest, mida me mõistame. Tead, Mackenzie on kõigepealt suurepärane laps. Tal ei ole kunagi olnud probleeme, kunagi pole olnud muresid. Mis siin veidi edasi on? See ei tähenda midagi. Ma arvan, et arvestan tema otsusega. Kas peaksime kõigepealt advokaadi võtma või enne, kui midagi allkirjastame? See on sinu otsustada, praegu see midagi ei muuda. Ma lihtsalt annan talle võimaluse rääkida, mis juhtus, et saaksin selle raportisse lisada. Kui ta ei taha mulle rääkida, mis juhtus, ega taha seda kirja panna, siis on see tema otsus. Siis ei jää tema pool loost kirja. Kui ta soovib advokaadiga rääkida, võib ta seda kindlasti teha. See ei muuda tänase õhtu tulemust. Aga kui ta ei anna mulle oma versiooni juhtunust, siis mul ei ole tema lugu, mida osariigi prokurörile või kellelegi teisele edasi anda. Mis on tänase õhtu tulemus? Nii et sa oled praegu süüdistuse all selle eest, mis juhtus Raising Canesis, aga ma tahaksin sinu poolt kuulda, mis juhtus ja kuidas see kõik oli. Ma ei teadnud, et kellegi nimesildi vaatamine on ebaseaduslik. Nii et asi ei ole ainult kellegi nimesildi vaatamises. Aga ma haarasin sellest ja vaatasin, tema nime ei olnud seal peal, nii et ma lasin selle lahti ja lahkusin. Nii ma nägingi kõike juhtumas. Ma kannan ka samas kohas rinnamärki ja sellel on meie nimed peal.
ja patsiendid on minu oma ka haaranud, et mu nime näha. Ma ei teadnudki, et kellegi nime sildi haaramine, et tema nime kontrollida pärast seda, kui ta keeldus oma nime ütlemast, on isegi ebaseaduslik. Mind taheti tükkideks rebida, sest ma vaatasin kellegi nime silti, kui ta keeldus mulle oma nime ütlemast ajal, kui ma temalt abi palusin ja ta mind ei aidanud. Ja mina juhin ettevõtet, nii et kui keegi minult abi küsid, olen ma seal, et teda aidata ja annan sulle oma nime, olenemata sellest, kas ma tahan seda teha või mitte. Ma saan sinust aru. Meilt nõutakse, et me ütleksime oma nime, kui keegi küsib. Ja ma teeksin sama ning mul on olnud inimesi, kes on mu rinnamärgi haaranud, et mu nime teada saada ja ma ei ole kunagi kedagi sellepärast süüdistanud ega nende elu rikkunud. Kahjuks on eraettevõtetel oma tavad ja poliitikad ning Raising Canesil on poliitika, et kui keegi küsib sinu nime, isegi kui oled töötaja, siis ei ole nad kohustatud oma nime andma. Ta oleks võinud seda mainida. Selle asemel öeldi mulle lihtsalt ei ja ma sain ainult eitava vastuse. Keegi ei selgitanud mulle, et ma ei saa tema nime füüsiliselt kätte saada. Kuidas ma oleksin pidanud seda teadma? Kui see on igal pool nii, siis peaks olema igas asutuses uksele kleebitus, kui ma seda teadma pean. Sest tavaliselt on ju täiesti tavaline, et inimeste nimed on nimesildil kirjas. Praegu on nii, et kahjuks ei saa sa lihtsalt käega haarata ja inimestelt asju ära võtta. Osariigi seaduse järgi loetakse röövimiseks seda, kui sa võtad või üritad midagi jõuga võtta. See on rööv. Nii et süüdistus, millega ta praegu silmitsi seisab, on rööv jõuga ilma relvata. Röövaga? Ilma relvata, jah, ilma relvata. On mõned asjad, mis vastavad kriteeriumitele. Peab olema jõu kasutamine näiteks, kui ta rebis selle temalt ära ja lõi juhatajat jalga. See on jõud ja juhataja kartis. Need on tingimused. Mul on kõigi asjaosaliste ütlused, kõik, kes seda pealt nägid, mul on sellest ka salvestis olemas. Ma vaatasin tema toimikut, et näha, mida nad võiksid teha. Ta on varem Margusega seotud olnud, aga nad andsid talle võimaluse asi ühiskondliku tööga lahendada, selle asemel, et talle kuriteo süüdistus esitada ja ta süüdi mõista. See on asi, mida ma ei kontrollinud, kas ta üldse süüdi mõisteti, aga ma nägin, et talle suunati APAD programmi, mis tähendab, et see ei pruugi tema toimikusse kirja minna. Kui see on ainus asi, mida talle ette heidetakse, siis on üsna tõenäoline, et osariigi prokurör teeb temaga kokkuleppe, et see süüdistus kas tühistada või muuta, sest jõuga toime pandud rööv on raske kuritegu. Nii et tõenäoliselt, kuna tema taust on üsna puhas, tehakse temaga kokkuleppe, et süüdistus alandatakse väärteoks. Ma ei saa sulle lubada, aga sõltuvalt juhtumist, kui nad ei tee seda või kui tunnistajad hiljem otsustavad, et nad ei taha sellega edasi minna, võivad nad süüdistused ka tühistada. Kahjuks on minu seisukoht selline, et kui see oleks olnud väärtegu ja lihtsalt kallaletung, siis oleksin saanud oma äranägemise järgi süüdistuse edasi anda ilma perevägivalla märgita, mis ei oleks perevägivald, ma lihtsalt selgitan sulle. Mul ei ole võimalik oma äranägemist kasutada. Põhjendatud alus on olemas, ma pean arreteerima. Vabandan ja teie peate ka sekkuma. Jah, absoluutselt. Täpselt seal me praegu olemegi. Ma ei püüdnud midagi muud teha, kui ainult tema nime teada saada ja ta keeldus seda andmast. Ja ma ei teadnud, et nad ei pea mulle oma nime ütlema, kui nad ei taha. Sain aru. Lihtsalt, et ma õigesti aru saaksin. Sa ütled, et see on sinuga varemgi juhtunud, seega sa ei arvanudki, et see võiks olla kuritegu. Jah, see juhtub minuga kogu aeg. Ma kannan oma nimekaarti täpselt samamoodi nagu tema kandis. Inimesed haaravad sellest pidevalt kinni ja küsivad, mis su nimi on ja sikutavad seda. Ma pole kunagi isegi mõelnud teile sellepärast helistada. Ma pole kordagi arvanud, et see oleks ebaseaduslik, kui keegi haarab midagi, mis mul küljes on, sest ma olen sõna otseses mõttes mööda kõndinud ja inimesed on asju haaranud. Ma ei arvanud mitte mingil moel, et see oleks ebaseaduslik. Ma saan sinust aru, nii et sinuga rääkides tundub, et oled hea inimene. Tundub, et sul ei olnud halbu kavatsusi. Kahjuks on olukord selline, et mul ei ole siin otsustusõigust. Kas sa saad mu kasti võtta? Nad saavad võtta kõike, mida sa vaja on. Ma võtan oma auto. Nii et kõik, mida sa mulle rääkisid, ma lisan selle raportisse koos sinu põhjendustega, sest kui see on sinuga varem juhtunud, siis ma saan sellest täielikult aru. Kui sa jõuad vanglasse, siis seal öeldakse sulle, kui suur sinu kautsjon on. Kahjuks meie patrullis ei tea seda, sest see on šerifi büroo otsustada. Kuhu siis minu auto viiakse? Siin viiakse Pinellase maakonna vanglasse. Mis see käibki, saad aru? Jah.
Pinellase maakonna šerifi büroo sõlmib lepingu Allied Transpordiga, et nad tooksid inimesi peale muul ajal kui hommikul kella 3 ja 7 vahel. Nii et transpordibuss tuleb siia ja viib su vanglasse. Tahad teda läbi otsida? Jah, me esitame taotluse ja siis tullakse talle järele ning viiakse ta vanglasse. Siis saab ta teha ühe telefonikõne ja sulle öeldakse, kui suur on sinu kautsjon. Ja siis kuidas ma selle kõne kätte saan? Jah, nad lasevad tal sulle helistada, ta võib oma telefoni kaasa võtta, seal on isegi laadi olemas. Ta pääseb ligi kõigile oma kontaktidele ja kõigele muule. Me viime selle sinna. Mida ta siis teeb? Minu jaoks niipea kui... Jah, ta võib sulle helistada kohe, kui talle helistamisvõimalus antakse. Tule koos minuga sellest üle. Ma armastan sind. Niipea, kui nad annavad talle võimaluse helistada, saab ta oma telefoni kaasa võtta, et tal oleksid kõik kontaktid olemas. Ja siis saab ta sulle helistada, et anda teada, mis toimub kautsjoniga. Ja kui nad määravad talle kautsjoni, tal ei ole varasemaid rikkumisi, tal ei ole vägivaldset tausta, ainult varasem vargus, mis oli tühine, ma ei näe põhjust, miks nad ei peaks talle kautsjoni määrama. Sa ei pea kogu kautsjoni summat maksma, see on lihtsalt protsent, näiteks 10 või 20%. Nagu ma ütlesin, kahjuks ma ei tööta vanglas, nii et ma ei tea täpselt seda protsenti. Ja kui nad määravad talle kautsjoni, saad sa selle tasuda ja ta võib juba täna õhtul välja saada. Vormistamine võtab paar tundi aega, nii et ma saadan siia kaubiku, et loodetavasti saame kõik võimalikult kiiresti tehtud. Nagu ma ütlesin, see on tõesti väga kahetsusväärne olukord. Tundub, et ta on tõesti hea inimene. Kahjuks ei ole mul sellise juhtumi puhul otsustusõigust. Mackenzile esitati süüdistus röövis ja ta vabastati järgmisel päeval $1500 suuruse kautsjoni vastu. Kohtuandmeed näitavad, et tema juhtum muudeti raskest kuriteost väärteoks. Seejärel esitas Mackenzie 2026 aastal dokumendid arreteerimise kustutamiseks. Pärast seda olid hilisemad andmed kinniseks määratud. Suur tänu vaatamast kõigile. Selle Long Crime After Hoursi episoodi uuris, kirjutas ja tootis Savannah Williamson. Video monteeris Daniel Camacho. Mina olen Jesse Weber. Kohtume järgmisel nädalal.